Prathana para shuru kuribo. Lord, bless us as we open your word and guide us by your scripture alone. In Jesus' name, amen. Sob manu ke bi Ishwar laga naam para Ishwar laga morom aro salam janai dia ase. Etu channel laga purpose tu hoile tu ami khali Ishwar laga kotha hi prachar kuribo paribo karne aro biswas te uthibole paribo karne. Aro etu channel ami ki karne start kurishe koile tu ami strongly biswas ase ki ami khan akhri samay te thaki ase aro Jisu Krista aha tu bishi osor hoishe. Ajikali manu khan bishi manu traditional te, cultural te, etu khan te bishi focus kuri kena Ishwar la kotha te mon nade aro dunia te bishi deception, matha pagala kuri dia bishi thakishe. Etu karne etu channel para ami sob manu ke bi Bible te loi kena anibole mon ase aro Bible te hi khara kuribi de kobole mon ase. Enika kuri kena aji laga topic tu hoile tu sola scriptura hobo. Etu laga meaning tu hoile tu the Bible alone as our foundation. Ami khan olop deep para sola scriptura tu ki ase koa tu ami khan understand kuribo. Sola scriptura tu ki ase? Sola scriptura tu hoile tu Latin word para ase. Etu laga meaning tu hoile tu Bible ekla hi koa ase. Bible aro Bible ekla hi. Aro Bible tu hi ami khan laga ultimate authority hobo lage, biswas laga aro ami khan chulia laga. Etu Bible te ami khan tradition milabo na pare, nijor laga bhabna halibo na pare, culture khan para ami khan Ishwar laga kotha tu sapha kuru, letra kuribo na pare. Khali Bible hi Ishwar laga kotha hi koa laga ase. Etu nishina ami ekta example, illustration dibo. Ami khan building banai time te ami khan laga main focus tu hoile tu foundation te thake. Ami khan laga time, homoi aro poisa tate invest kure, foundation tu bhal hoile ami khan building bi uncha dangor banabole pare. Hoile bi foundation bhal nathakile building uthabole napare. Etu nishina ami khan Christian life te bi Bible to ami khan laga foundation nohoile ami khan Christian life to, ami khan laga Christian laga biswas to ghor, biswas laga ghor to uthabole naparibo. Etu karne sob manu ke bi ami khan laga sola scriptura matlab tu hoile tu ami khan laga foundation tu hoile Bible aro Bible ekla hi thakibo lage. Kile mane Bible tu hoile Ishwar laga kotha para, Ishwar para tai laga mukh para olai kena ami khan ke dia laga ase. Ami khan 2 Timothy chapter 3 verse 16, 17 te pai ase. Ami Nagamese Bible para ekbar puri dibo. Pabitro kotha, scripture laga sob kotha khan Ishwar para hi koi ase aro hosa hikabole nimite hi ahe. Galti kurile gali de, galti khan ke thik kure, aro bhal para thakibo nimite hikai. Verse 17 te, itu hoi kena jun manu Ishwar laga kam kuribole ulai, tai pura jani kena aro thik para dhuri kena sob bhal kam kuribole pare. Etu karne Ishwar laga kotha tu Ishwar para inspire kuri kena likhia laga ase, Ishwar para hi ahi ase. Ishwar laga kotha tu kiman darkar ase ami khan Christian laga life te. Psalm te bi likhi kena ase, 119 verse 105 te enika likhishe, Ishwar laga kotha tu hoile tu ami rasta chulia laga age te unjala dia laga ase koishe. Etu nishina ami khan andhera rasta ja homoi time te ami khan light unjala lagia nishina Ishwar laga kotha tu ami khan ke hodai din darkar ase, lagi ase. Jisu Krista bi prithibi te thaki time te tai 40 days, 40 night wilderness te fasting kuri time te, tai laga ministry shuru kura homoi time te, Satan para ahi kena tai ke tempted kura homoi time te, Ishwar para, Ishwar laga Bible laga kotha para hi khara kurishe de. Tai koishe Matthew 4:4 te ami khan pai, tai Satan para, "Apni Ishwar laga bacha ase koile, etu pathor to roti banai na khabi," koishe. Hoile bi Jisu Krista para Bible laga koishe, manu tu hoile khali kha la para jinda hobole nohoi, hoile bi Ishwar la kotha para koi kena Satan ke resist kuribo parishe. English te tu enika koi, "Man shall not live by bread alone, but every word that proceed from the mouth of God," koi kena Jisu Krista khara kurishe. Enika kuri kena Ishwar Jisu Krista laga chele khan, tai laga apostles khan sob bi Ishwar la kotha te rely kuri kena tai khan laga biswas loi kena age jaise de. Etu karne ami khan Christian la life te ami khan bi Bible tu kiman darkar ase ami khan life te bi, etu karne ami khan Bible tu puri bole lage. Aro Bible tu khali namesake pra hi pura nohoi kena Bible bujibo lage. Aro bujibo karne Ishwar laga spirit ke prarthana kuri kena mangibo lage. Enika kuri kena ami khan thakile Ishwar la kotha bujibo aro Ishwar la kotha te khara kuribo paribo. Ami short pra ekta ami laga personal testimony olop share kuri dibo. Ami bi poila tu hoile tu Ishwar ke najane aro ekdom nohoa manu thakishe. Hoile bi Ishwar morom pra ami ke Bible puribo interest di kena Bible pura homoi time te Jisu Krista log kurishe. Enika na ami la life bi bodli kurishe. Bodli kurishe. Hoile bi ami ithia bodli kuri kena Ishwar la kam kuri ase koile bi ami perfect hua nohoi. Ami bi kamzor manu ase, sob eki apni khan, ami khan sob gira manu ase. Etu karne Bible puribi, prarthana kurile Ishwar pra ami khan sob karne, sob ke bi khara kuribole takat dibo. Psalm 119 verse 11 te enika King David pra koa nishina, tai bi Bible Ishwar la kotha jani kena puri kena tai pra enia koishe, "Your word that I have hidden in my heart that I may not sin against thee." Ishwar apna kotha tu hoile ami la mon te rakhi kena ase, ami etu karne ami pap nakure. Etu nishina Ishwar la kotha tu ami khan memorize kuribo lage, prarthana kuribo lage. Ami ke ekta hodai convince kuri thake, manu khan bishi Ishwar ke najana manu khan, Hindu khan ke hudile, Hindu khan bi Gita khan bi bhal pra puri kena takhan pra explain kure. Muslim khan verse by verse takhan memorize kure aro namaz khan pure. Ami khan tu hoile jinda Ishwar ke worship kuri ase aro Ishwar la kotha tu jinda ase. Kiman ami khan Bible tu focus kuri kena ami khan laga biswas laga foundation karne ami khan kiman puribo lage. Etu karne yate kiman jon ami laga channel te etu video huni ase, sob manu ke bi ami appeal kuri ase strong pra aro ekta challenge di ase. Jinda Ishwar worship kuri ase, ami khan kile Bible tu loi kena ami khan Bible napure? Bible tu kile ami khan la foundation nai? Ajikali koile tu ami khan prithibi te ami khan la mon tu bishi thaki jaise. Etu karne Sola Scriptura tu darkar ase ajikali. Ami khan jani ase, prithibi te awaz bishi thaki ase. Manu laga awaz hi bishi important de. Tradition pra Bible la opor te uthibole kosis kore. Aro nijor laga opinion pra hi chulibole kosis kore, Bible hisab te nohoi kena. Etu karne scripture te ami khan Ishwar laga kotha te hi ami khan grounded kuri kena usa te hi khara kuribo lage. Etu karne Sola Scriptura koa tu hoile tu khali Bible ekla koa ase. Etu pra hi ami khan ke protect kuribo paribo. Enika kuri kena etu pra hi ami khan ke manu pra ulta misa misi kotha shikai dia, etu pra ami khan ke bachai na rakhibo de. Kile mane Bible tu hi ami khan ke usa shikai, Bible pra hi ami khan ke direction dibo, Bible pra hi ami khan ke assurance de. Bible laga opor te hi, tate hi ami khan asha ase de. Aro last te ami conclusion te kobole mon thaka, Bible tu hi ami khan laga final authority kuri kena, Bible alone hi ami khan laga foundation of faith and life etu banaibi de. Bible aro Bible ekla hi etu dunia khotom hoa moi time te Satan pra dunia te bishi deception loi kena ahibo, Bible tu kinka twist kuribole kosis kuribo. Hoile bi ami khan Bible puri kena, memorize kuri kena, Bible te khara kurishe koile ami khan jitibole paribo. Kile mane Bible tu Ishwar pra dia laga ase. Aha time te, aha din te aro ami Ishwar laga bhal bhal kotha khan aro inspiring truth khan loi kena ahibo. Aro last din te ki ki hobole ase, ki ase, etu khan laga message khan loi kena anibo. Morom kuri kena ami laga channel logote subscribe kuri dibi, share kuri dibi, aro kiba message ami na punchi na thakile comments kuri dibi. Enika kuri kena ami laga spiritual journey te ami khan sob eki logote grow up kuribo, ekjon ekjon correction loi kena. Aru etu la opor te aha din te ami laga testimony khan bi ami bishi share kuribo. Etu karne morom kuri kena ami logote eki logote thaki dibi de koi kena sob manu huni dia manu sob laga opor te Ishwar la blessing janai di ase. Ami short para conclude kuri dibo prarthana kuri kena. Prarthana kuribo. Thank you, Lord, for your word. Help us to live by it daily. In Jesus' name, amen.